Tongthai tongthai kaisa kothoma salai wano. Kothoma wngkha sinai borok hwnkhe kisisa baino ter mankhano siwi thango, kisisa lama ba kisisa sujuk mankha kheno siwi thango hwnjago. Phaidi hwnkhe khoroksa bikhari bo tereno aro aro bikhari khlai chamung chamang saja tereno sogwi kha, tereno sogwi nai aro aro kisa misa mano, manai nai bikha khlaite khlaite hwnkhe bo hakheno chajakjago. Tei khoroksa borok bai bo nuhukha belaino suit boot kaham khe kanjak, tai gwnang bo wngthotok bini chehara, tai bini aro belaino manthotok wngjagwi nai, bo kha swrangwi nai, bo sanani thangkha. Sanani thangkha hwnkhe no tamo wngkha male bo kubui kubui no a je borokno rang thangwi sanwi kha. Sanwi male bo tamo hwnwi saka hwnmale, "Sir, ano je nini yakpari twi ano 10 taka, 20 taka, 30 taka, 100 taka khusi khlaiwi ano rwjabadi, nono Bhagwan rok par khlai anw, tai nono Bhagwan rok arshibad khai anw," hai hwnwi bo a je set no thangwi saka. Tei set saka, "Thikno, ang nono rang rwnai, tamo khe nwng ang nono rang rwmani bodla nwng ano tamo rwnai?" hwnwi swngkha. Tei o bikhari saka, "Set, ani yago to nono rwnani kunu phano se kwrwi, ang nono tamo rwi manai, ang haino se bigraja," hai hwnwi nai o bikhari saka. Tai o set hwnjaknai bo saka, "Nwng buino, buini aro nwng rang buleno sanwi kok kwtwi kwtwi bai khe rang buleno kha khangwi sanwi nao, nwng aboni bodla khe bole kunu phano se rwya. Nwng buini aro nanani se swrwngo hwnkha hwnkhe nwng buino rwnani bo swrwngdi," hwnwi nai saka. "Ang nono rang rwui nini aro kunu phano maya khe ang nono rang rwui maya. Tamni hwnmale manani hwnkha hwnkhe rwnani bo nango, nwng abo puila swrwngra di," hwnwi nai bo a set bai khe bikhari sajaka. Tai o bikhari bo belai kheno uansukha, "Ang le bono borok kaham hwnwi tongma se, bini aro tei rang kwbang manani hwnwi tongma se, ulta bo ba ano hwnwi si rohor phi si ro," hai wng si ro. Bo podre pod uansukna rwngkha, tai bo tongtwi chatwi a kokno mang muitu manwi uansukha hwnkhe, ulo khe bo muitu mankha. Abo bo kaisa nangmani kokno wngkha, bahai khe hwndi ang buini aro sanwi nana le rwngo, rwna hwnkha hwnkhe bole rwngya. Tai ang tamo rwman hwnwi bo uansukha o bikhari. Aphuru khe bo uansukha khum khokholwi khum bagano thangwi nai khum khokholwi bo buini aro rang sanwi, rang sanwi mamani kwrwi hinkhe bo buino khum balsa balsa rwnani chengkha. Tai abo hai kheno bo rang khusi khusi khlai mankha, tei bui khum mankha hwnkhe bui bo bono hamjaknani rwngkha. Tei aphuru khe haino hai bo a set bai malai phiyokha, malai hinkhe bo a set no saka, "Set, tabukle nwng ano rang rwkha hwnkhe ang nono mungsa mungsa rwnani tabukle ani yaphao tongo," hwnwi saka. Aphuru khe kubui kubui ni a set bo rang bono kariwi ri rwkha, kari rwphuru khe bo khum yapharwi ri rwkha. Tei aphuru set belai kheno hamjakha bono, belai kheno khatungjakha, tai bikharino saka, "Nwng tabuk rwmani no tamo hwn, tai namani no tamo hwn, nwng aha jora twi sika," hinwi saka. Tar mane lenden nwng tabuk sika hinwi saka. Tai a set bikharino saka, "Nwng jekheno buini aro rang sanwi, nwng buino rang manwi khum yapharkha hwnkhe, nwng aphuruni simi ba tinini simi hwnkhe nwng bikhari liya," hinwi saka set. "Nwng tinini simi nwng bepari si," hinwi nai a bikharino saka. "Nwng bikhari ya, nwng bepari si," hinwi nai a bikharino saka. Tai bo bepari hinjagwi bo belai belai kheno khatungjakha o bikhari. Tai bo seng seng torjakma hai ma tongkha, tei khusi wngjakha bo bepari hinjagwi. Tei bo bepari wngnani muchungjago kha, ang bepari bahai khe wngwi man. Tei bo aphuru simi hinkhe no khum painai bo rang khangnani chengkha. Haite haite kheno bo khum phalnani rwngwi thangkha. Khum phalnani rwngwi thangte thangte kheno bo khum paio phalo, khumni bebosa o bo bepari thwngnani rwngwi thangkha. Tei khumni bebosa bepari thwngte thwngte kheno bo khoroksa gwnang businessman wngwi thangkha. Tei aboni koyek bosor tongwi nai bo haino hai a terano set bai malai phuru hwnkhe no bono set sini maliya. Tamoni bagwi hwnmale bini dress rok bebak no naithok kwchwng kwchwng wngmani bagwi, gwnang wngmani bagwi. Tei aphuru o bikhari saka, "Set nwng ano sini da mankho?" hinwi. Tei set saka, "Ehe," hinwi. "Ang nwng bai tabuk bai khe tin bar malaikha," hinwi saka. Tai set saka, "Nwng bai ang tabuk se first malaikha," hinwi saka. "Nwng pokjak set?" hinwi saka. "Ang khoroksa bikhari tongmani, nono khum rwui nai, nwng ano khum rwnai, rang nanani phwrwngmani, a bikhari no ang," hinwi saka. Aphuru belai uanajakha bikhari, set. Aphuru belai uanajakha set. Tai bo saka, "Nwng je ano phwrwngmani bai ang tabuk businessman kotor wngkha, tai ani yago tabuk rang belai kwbang kwbang wngkha. Aswk nwng ani belai kheno moha guru se hwnjagwi mano," hinwi nai a set no saka. "Nwng jodi ano o bai khe buddhi riya phwrwngya hwnkhe ang tabuk bikhari bikhari wng tongkha mo," hinwi nai o bikhari set no saka. Tai o set saka, "Obo wngkha ani kaisa kortoibo kwlaio, phas kwlaio, borokno satai tongo, tai ang abo saka aswk se," hinwi saka. Tai bikhari belai kheno hambai rwkha, belai kheno khusi wngkha, tai sinai borok hwnkha hwnkhe aswk baino si thangkha, nai naidi takhurok. Abono chwng o kothoma o sajago je sinai borok hwnkhe datino sio, kintu siya borok hwnkha hwnkhe nwng bono juri kolwi jesa phano khaidi, nwng bono siri liya. Tai phaidi o kothoma khwnaui chwng tamo sikha mankha hwnkhe obono phaidi chwng jodi sinani bagwi chwng kaham lamano rwtukha hwnkhe kaham lama bo aswk khe tongo, chwng alaida se wngwi thango, tei abono chwng kahamno swrwngwi thangma hwnkhe chini life ni bagwi belaino kaham wngo. Rwtukdi manna, tai aswk sawino norok jotono kaham tongbaidi, tei comment, like, share khainani tei subscribe khainani bagwi ta pokdi. Aswk sawino jotono no hambai.